Tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, dai ni 2017 ning June shata 20 ya, jahtum ta 26 manap shiga ni hpe, ngai Shadang Shalaw naw naw hkum hte rau, ngai Shi N Ra Ing Raw kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Hpakan ginra hta hka bai yawm mat sai shiga, Sinna ginwang ginjaw, Hpakan ginwang Hpakan muklum kaw June shata 17 ya shani kaw nna, marang kaba wa ai majaw, dai ning shawng nnan lang na, Wuru hka tum kaba wa nna, Lunghkang mare, Ngapyaw taw, Myu Ma, Mashi Kahtawng, E Mya Ta Ya ni hkan, hka kaba wa ai lam Hpakan ginra na sara da shi naw lawn shana wa ai. Lunghkang mare gaw mare ting ngu na daram, hka kaba wa ai re. Mung masha ni gaw tinang lu ai malu masha ni hte tinang shara jahkrat nna, gan yen mat ai re. June shata 18 ya shana daw kaw nna, hka yawm mat sai majaw dum nta de bai wa sai lam, hka tum kaba wa ai hta masha hkra gala ai lam gaw hpa n nga ai nga nna matut tsun shana wa ai. Ya ndai Lunghkang gaw mare kata kaw nan hka shang bat ai le, anhte Hpakan gaw ndai Wuru hka makau, ndai Ngapyaw taw, Myu Ma, E Mya Ta Ya, Mashi Kahtawng, ndai ni lup ai gaw la, ndai nyem ai maga de gaw yawng lup ai gaw la, ndai nawku jawng ni mung lup ai, dai Ngapyaw taw nawku jawng kaba ma lup ai. Dai ni gaw tinang na tinang hpung sha de san seng, kadai kadai tinang dum nta tinang san seng la ai na bai, nga wa gaw nga ai. Ya gaw hpa nna dai hkyen mat ai ya gaw, ndai dai ni gaw grau laklai na grau kaba gaw nga ai. Ndai wa hka hku de, kumpani ni ndai myi ga bung gaw hkup mara kabai jang she, dai myi ga bung wa la, dai kumpu kumba ni yawng wa la, dai Wuru hka wa wa, dip, dai nan dai hka lam tsaw wa la, dai majaw ya gaw dim wa gaw nga. Dai wa sum machyi wa lam wa ya jahpan na tsawp lu hta shi gaw ang gaw gaw, gat rai ni hpa ni madi mat dai tsaw na hkyen mat dai dan ni gaw, sa ma ai. Kasha gala lam gaw hpa n nga ai. Myen mung masha ni a ban akau nkau hpe Miwa asuya pat kau ya ai shiga. Miwa mungdan na ban ni kaw hpaw tawn da ai Myen mung masha ni a ban akau nkau hpe Miwa asuya kawn June shata 15 ya shani pat kau ya ai lam chye lu ai. Myen mungdan masha ban akau madu ni hpe shana wa ai lam n nga ai sha pat kau ai majaw, hpaga yun ga galaw ai ni, gumhpraw galai ai masha ni, Myen Miwa lahkawng maga na gun rai shang shapraw ai bungli madu ni hte mung masha ni yak hkak hkrum nga ai nga nna, Muse na bungli madu langai shi sawk ni hpe tsun ai. Shawng de mung jahkring hkring ban akau ni pat kau ai rai tim, ndai kalang gaw masha law htum pat kau ya ai re. Gumhpraw manu mung tsaw wa ai nga nna, dut mari hpaga galaw nga ai daw hpyu tsun ai. Ban akau pat katut ai ni gaw tinang ap tawn da ai ban de sa nna, hpa majaw pat ai ngu yang, palik ni pat shangun na pat ai ngu tsun ai lam, yawm htum ning mi kaw na masum ning lapran pat na re lam tsun ai hpe mung chye lu ai. Ndai mabyin hte seng nna mung masha ni kawn pat da ai ban akau ni hpe bai hpaw ya na matu, gumhpraw galai ai hta tara shang galai lu na matu, gumhpraw galai laizin galaw ya na matu, Myen asuya salang ni hpe hpyi shawn bawngban ai lam nga ai. Ndai bawngban ai hta, ginwang rapdaw da kasa U Saing Kyaw Taing, NLD hpung shang salang ni, mung masa hpung ni shang lawm nhtawm, bawngban la lu ai lam ni hpe, asuya hte seng ang ai magam dap ni de tang madun sa wa na lam chye lu ai. Portugi mungdan kaw sharaw wan hkru wa ai majaw, masha yawm htum marai 62 si sum mat sai shiga. Portugi mungdan kaw sharaw wan hkru wa ai majaw, masha yawm htum marai 62 si sum mat sai re. Si sum mat ai masha ni a matu mungdan asuya kawn, 3 ya yawn hkyen masat masa galaw na re hpe ndau da ai. Agency shi sawk ni June shata 18 ya shani tang madun da ai hta, Portugi mungdan a mare daju, Lisbon muklum a sinpraw dingdung daw, deng 90 daram tsan ai Pedrógão Grande ginwang kaw lai wa sai bat laman kaw nna, sharaw wan hkru wa ai majaw, masha yawm htum marai 62 si sum mat nna, marai 60 daram hkala hkrum mat sai re. Si sum mat ai masha malawng maga gaw, wan shinggrup da hkrum nna, mawdaw hte hpawn hkru lawm mat ai lam, ya aten sharaw wan a majaw, wan hkut, wan wu ni grup gra mawng ka-up ai majaw, mawdaw hkrun lam ni hpe mung seng ang ai ni kawn bat shingdang da ra ai hte, wan sat dap magam gun marai 600 daram, wan sat shakut nga ai lam tang madun da ai. Hpa majaw sharaw wan hkru wa ai hpe tup hkrak n chye lu shi ai hte, ndai sharaw wan hta si sum mat ai masha ni a matu Portugi asuya kaw nna, mungdan ting 3 ya yawn hkyen masat masa, lamang galaw na matu ndau da ai hpe shi sawk ni tang madun da ma ai. Syria asuya hpyen dap na jet fighter langai hpe American gasat gala nbungli gap jahkrat kau ya ai shiga. American madi shadaw ai Syria asuya gumlang hpung ni hpe Syria asuya hpyen nbungli ni sa htim gasat ai majaw, Jun shata 18 ya shani American gasat gala nbungli ni kaw nna, Syria asuya hpyen dap a jet fighter langai hpe gap jahkrat kau ya ai lam AFP shiga kaw na chye lu ai. 12 ni tang madun da ai hta, Jun shata 18 ya shani Syria mungdan Raqqa muklung dingda daw kaw, Syria asuya a jet fighter langai hpe American hpyen nbungli ni gap jahkrat kau ya ai re. Syria asuya a jet fighter gaw American asuya madi shadaw ai Syria asuya gumlang hpung ni nga ai shara ni de bawm sa jahkrat bun ai majaw, gap kau ya ai re nga nna American asuya tsun ai rai tim, Syria asuya gaw shanhte a jet fighter IS ni hpe sa htim gasat nga ai aten gap kau hkrum ai re nga nna tsun ndau da ma ai. Ndai mabyin hte seng nna Syria asuya gaw Jun shata 18 ya shani tsun ndau da ai hta, Syria asuya kawn IS ni hpe gasat shamyit ai masing ram ram awng dang nga ai aten, ya na zawn American hpyen nbungli ni Syria asuya a nbungli gap jahkrat kau ya ai gaw, Syria asuya a IS gasat shamyit ai masing hpe masing nga nga hte jahten sharun ya ai re nga nna tsun ai. American hpyen dap hpyen awn rung daju kawn mung, Syria hpyen dap a jet fighter ni SDF hpyen hpung ni nga ai Raqqa muklung dingda daw de nbungli bawm sa jahkrat bun ai majaw, masha law law hkala hkrum mat ai re. American woi awn ai pawng hpawng hpyen nbungli ni kawn, Syria asuya a jet fighter ni hpe lu ninghkap n htang kau ai rai tim, Su-32 nbungli langai SDF hpyen hpung ni a dap jung shara de bai sa htim gasat wa ai majaw, American hpyen dap kawn FA-18E Super Hornet gasat gala nbungli hte sa ninghkap gasat kau dat ai re nga nna tsun da ma ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung tingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.